Arambai Tengol gilei basically now sing. Nong si sum henjelakli yararoi. Isau soidana thogani imphal gi manung de leibe unit sing maru ena turen maya nak pasing na ngali da precaution lokut pa hobiro amadi Tengol loi pumna miyam gi mating pangna ba sem saduna lebiro haina Arambai Tengol gi social media page tagi thagapa pawum na update tobidi akan banong leinung stagi section na district magistrate sing na section wa numit kharni gi mamang digi nong leptana surak patana tana Indian Meteorological Department ngaran thokiban special weather bulletin gi matung ina ngasi amasung hayang pung nipan ga makhai fawbud imphal west district ta yellow warning pirkhibaga loina miyam na mitna sing na leibaga loina lenga kiloisang sing na su khudong cha tabu piyam mayok na rakpada kudak ta lokhatom tokpa thabuk sing lokhatuna miyam gi punsi amasung lan thum kan gadabani haine imphal west ki district magistrate da nibedita Lairen lakpam na ngasi thokpa notification amada section warun sing phungtoragli amarom da kaksing gi district magistrate Rohit Anand ki bekai jage sunga si serol ama thoktuna miyam na mitna sing na leina bakhang halakre nongsing gi phibam pagalakre fawbudi la using ubaga mari leina bathabuk thorum sing yai thokpiyo haina su phungdoragli Governor na relief camp de lerli ba IDP sing phibam review tokre sing isang mayok narak pada lokhut kada bathabuk thorum sing gi matang da governor na share loduna mifum pangtoktuna khanakre governor Ajoy Kumar Balan ngasi mahaki Rajbhavan gi conference hall pangthok phibam mifum amada Manipur sing amsung tamgi district sing da hang batongan tongan ba relief camp sing sang phum rogli ba IDP sing phibam sing review tokre Magna share loduna pangthok ki review meeting asida chief secretary PK Singha principal secretary sing commissioner sing administrative secretary sing amasung district pungnam ki deputy commissioner sing sarugyaki mifam masina hojik relief camp de leiri balan generaba miyoi sing phibam khanna ki bagal loina makhoi de hingna bagi lambi piba skill development medical support amasung makhoi gi masa masu sing da mahi masing tambagi matang da sukhanna ki hairi